Лаҵара 23, Аԥсны ныҳәоуп, ԥсшьара мшуп. Ари амш аҽны ҳара даҳгәалаҳаршәоит ҳтәыла аиаша қьырсиан хаҵара алазырҵәаз ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Афон Ҿыц ақалақь аҟны иара изкны аныҳәара мҩаԥыргоит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит Иаса Қьырса 12-ҩык иҵаҩцәа дыруаӡәкын. Симон ихьӡ Кананит ауриа бызшәа аҟынтә иаанагоит адгылаҩ, азықәԥаҩ. Аҳәамҭақәа рыла иара иҵабыргыҵәҟьан ақьырсиан динхаҵара азықәԥаҩ иакәын. Аԥшьаҩыра ишаҳәо ала, Симон Кананит ичараҿоуп Иаса Қьырса раԥхьатәи аџьашьахә ахьааирԥшыз, аӡы аҩы аналих. Уи збаз Симон Анцәа дазхеиҵоит, ҿыц аҭаацәара дшалалазгьы аԥсҿыхҩы дишьҭалоит. Аԥсрада иааины Қьырса даныбзаха, ацҳаражәҳәаҩ Симон ажәларқәа ақьырсиан динхаҵара рылаирҵәо далагоит. Цқьала иҭынчу гәнаҳара здым иахьатәи амш ҳауратәы, ҳара аӡәи-аӡәи ҳаԥсҭазаара зегьы Анцәа Қьырса инапы ианаҳҵап. Актәи ашәышықәсазы Аԥсныҟа иаауеит Анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа хҩык: Андреи Аԥхьанаԥхьа, Симон Кананит, Маҭа. Аԥшьа Симон араҟа даанхоит, тәарҭасгьы ишьҭихуеит Афон Ҿыц Ԥсырӡ хазааигәара иҟоу аҳаԥы. Симон Кананит иоуп Аԥсны жәлар аиаша қьырсиан хаҵара рылазырҵәаз, иара ибзоурала ҳтәылаҿы иаԥыхын амчра бааԥс змаз амарҭаҭратә ҵасқәа. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа гәымбылџьба рыла ианрызныҟәоз аамҭазы Римтәи амарҭаҭыҩцәа аԥшьа Симон гәаҟрала иԥсҭазаара далырхуеит. Аҳәамҭақәа рыла ақьырсиан динхаҵаҩцәа уи иԥсыбаҩ ԥшааны Ԥсырӡ хаҿықәаҿы анышә иамардоит. Ашәышықәсқәа рнаҩс дахьамадоу аҭыԥ аҿы иргылахоит ақьырсиан ныха. Есышықәса аԥшьаҭыԥ хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵаҩцәа ҭаауеит, урҭ ҳазшаз иашьапкуеит, руа рҭахы, ргәы бзиазарц, русқәа маншәалахарц. Ишыжәбо еиԥш, иахьа абра Афонтәи аныҳәарҭаҟны иеизаз ауаа рацәоуп. Уи аԥсшьацәагьы ыҟоуп, урҭ реиҳа еиҳангьы иахьа имаҷымкәан аҭыԥантәи ауаа ыҟоуп. Уи иреиӷьу ршаҳаҭгоуп ари аныҳәа аԥсуаа ҳзыҳәаны аҵакы шамоу ҳзырбо. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа ишдыруа еиԥш, адин аганахьала аимак рымаӡамызт, адинқәа еинаалон, аха аҳәынҭқарра аԥхьаӡа инышьақәгылоз аҟадарух аҟнытә иҳалагозар, ақьырсианра иаанакылоз аҭыԥ дуун. Уи иахәҭакуп иахьатәи аныҳәагьы. Ажәлар азыҳәан иаанакыло аҭыԥ ҳалацәажәозар, хаҭала сара сзыҳәан иаанакыло аҭыԥ салацәажәозар, нас, сқәыԥшра инаркны ақьырсианра адинк аҳасабала иныҟәызгоит, уи аҟнытәи абыс еиԥш крызҵазкуа аныҳәқәа, Симон Канатәи имш аума, Пантелеймон имш аума, сҽазысшәоит, ара сара аус зуеит, аха ианызымуа амшқәа раангьы уахәама аҭаара. Мы приехали вместе с группой, мы приехали из России. У нас группа из разных городов, из севера, с юга тоже страны. Мы приехали, у нас всегда поездка приурочена именно к празднику, который сотворяется здесь сейчас. Это праздник день рождения Симона Кананита. Это один из 12 апостолов Иисуса Христа, который пришёл проповедовать его учение именно на этой земле и здесь остался. Любой духовный праздник — это прежде всего изначально праздник души, праздник обращения человека к своему внутреннему духу, осознавания его, раскаяния, если он чувствует, что совершил что-то не то в жизни, и освобождение, принятие жизни такой, какая она есть. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит игәалашәара мшы аҳаҭыр азы аџьартә ныҟәара мҩаԥган. Агылара амш аҽарлашап ауаа. Аԥшьаҭыԥ иаҭааз ауааԥсыра инаргеит ачашәқәа, аныҳәара мҩаԥызгоз ачыс рыԥшьеит, анаҩс зегьы ишаны ирырҭеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.